Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu alal habibil mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli tuqa wal wafa. Allahumma shalli wa sallim wa karrim wa syarrif wa azim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin nabiyyur rahmati wa qudwatul ummati linailis sa'adati fid dunya wal akhirah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a sunnatahu waqtada bihuda, amma ba'du. Hadratal mukarramin, sadhâjâna para masyayikh, para kiyai, para tokoh masyarakat, guru ngajhi, para ustad, sè sadhâjâna abdhina amolja'aghi bân abdhina hormadhi. Sadhâjâna para seppo, alè'-alè' pamoda, hadirin undangan rahimakumullah. Langkong-langkong sohibul hajah, akhina fillah, Bapak Perdi sakeluarga. Syukur alhamdulillah, sèyang arè samangkèn abdhina sareng para ajunan sadhâjâ èparèngè nè'mat sè aropa kasèhatan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga bisa kongang nyellang bâkto ngèstowaghi hadir undangan Pak Perdi sakeluarga è dhâlem rangka sè partama nyalameddhi pottrana sè ampon lastarè akad nikah, èngghi ka'dinto Adi Ferdianto sareng orèng binè' sè anyama Siti Romla dhâri Sumber Anyar, Tamanan Bondowoso. Acara sè nomer 2 èngghi ka'dinto akikoh Muhammad Faril Fatahullah bân Kaisa Adelia Putri. Ngèrèng nyo'onnaghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, moghâ-moghâ lèbât dhâri Fatihah sè èmaos sareng para ajunan, sholawat sè èmaos sareng para ajunan, niyatan sadhâka sè èkalowaraghi dhâri Pak Perdi sakeluarga, sadhâjâna moghâ-moghâ abhârengnga kalabân ridhâna Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga akad nikah sè lastarè èlaksana'aghi antarana Adi Ferdianto sareng rajina èdhâddhiyâghi sareng Allah aqdan shahihan mubarakan ma'sumah, bân èpadhâddhi keluarga sè harmonis, keluarga sè sakinah mawaddatan warahmah, èparèngè kacokopan è dhâlem urusan rejhekkèna sè halal sè barokah, bân èparèngè katoronan-katoronan sè barokah sè èpasamporna sareng Allah, dhahiran wa batinan. Jhughân nyo'onnaghi dâ' ka Allah akikoh sè èlaksana'aghi sèyang arè samangkèn, Muhammad Faril Fatahullah èdhâddhiyâghi sareng ana' orèng lakè' sè alim mukmin soleh, sè to'at ka Allah, ka Rasulullah, ka orèng seppo duwâ' bân ka ghuruna. Jhughân akikoh sè èlaksana'aghi sè anyama Kasia Adelia Putri èdhâddhiyâghi sareng Allah orèng binè' sè alimah mukminah solehah, sadhâjâna èpadhâddhi ana' sè èpabhunga sareng Allah, tor bisa mabhunga, maontong, masalamet ka orèng towa duwâ'ân è dhunnya sampè' dâ' ka ajunan Allahu Rabbul Alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ta' langkong cangkolang sabellunna, abdhina sakèng èpakon sareng alè' Ustad Ismail ka'dinto. La salerressa kan enga' nèka, non, nèki. Walimatun nikah, walimatul aqiqah sè èlaksana'aghi sareng Rasulullah, ècontowèn sareng Kanjeng Nabi sopajâ èlakonè dâ' ka ommat-ommatta, la nèka sobung mau'idhah, sobung pidato. Ketika Ghustè Kanjeng Nabi manikah putri kesayangannya Sayyidah Fatimatuz Zahra sareng orèng lakè' sè anyama Sayyidina Ali ibn Abi Thalib. Sayyidina Ali nèka orèng lakè' ta' ghântheng bân mèskèn. Tapè èkamanto sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Anapa ghulâ ma' bângal ngoca' mèskèn? Semua sejarah mencatat ketika Sayyidina Ali malamar Siti Fatimah. Rasulullah ajâwâb lamarna Sayyidina Ali, dhâbuna, "Ya Ali, empèyan andi' napa jhâ' sakèng Fatimah èpakabin bân kaulâ ka empèyan, napa empèyan andi' biaya kaangghuy èghâbây mas kabin?" Dhâbuna Sayyidina Ali, "Sobung, ya Rasulullah, abdhina ta' andi' ponapa." Apa sè bâdâ bâ'na neng è bâ'na, harta sè bâdâ neng è bâ'na, abdhina coma andi' peddhâng, ya Rasulullah, bân kalambhi pangaman, baju perang. Juwâl sala sèttongnga jiyâ Ali untuk menghalalkan Fatimah ka bâ'na. Ketika engko' makabin Fatimah ka bâ'na, akhèrra bân Sayyidina Ali èjuwâlâ peddhângnga. Dhâbuna Rasulullah, "Ya Ali, mon peddhângnga bâ'na jârèya jhâ' juwâl, karna peddhângnga bâ'na ghi' dibutuhkan untuk menegakkan agama Allah, membentengi umat-umat Islam dari ancaman orèng-orèng kafir. Jhâ' juwâl mon peddhângnga bâ'na, juwâl bhâi baju pangaman perrangnga bâ'na jârèya." La akhèr sareng Sayyidina Ali èjuwâl, èghâbâyâ mas kabin ketika èpakabina sareng Sayyidah Fatimah, la sè mellè nèka kaka' lowaya Sayyidina Utsman ibn Affan. Nèka dhâ-padhâ mantona Kanjeng Nabi. Dhâ-padhâ mantona Kanjeng Nabi. Wa qila èbelli 15 juta 15 dirham, wa qila èbelli 150 dirham, 150 juta. Akhèrra kalambhi nèka èbundu' bân Sayyidina Utsman, èparabi ketika Sayyidina Ali èpakabin sareng Rasulullah bân Sayyidah Fatimah, kalambhi nèka èbhâkta bân Sayyidina Utsman, dhâbuna nèka lè' kadhu kaulâ ka empèyan karana Allah Subhanahu wa Ta'ala, la nèka kadhu partama sè bâdâ neng è dhunnya sè èlaksana'aghi sampè' sa'at mangkèn, tapè karana Allah Subhanahu wa Ta'ala. La nèka kaka' loway Sayyidina Utsman nèka orèng kaya, orèng pangusaha, orèng milionir, sampè' mangkèn kakaya'anna Sayyidina Utsman nèka bâdâ èwakopaghi neng è Madinatul Munawwarah. La coman akhèr-akhèr orèng-orèng kafir nèka ta' kahabisan akal, dâ' remma carana engko' menghancurkan Islam, sehingga dibenturkan, diadu domba antarana Sayyidina Ali bin Sayyidina Utsman, masyarakat èhasut, jhâ' mon khalifah sapanèngghâl Rasulullah yang seharusnya Sayyidina Ali. Karena apa? Sayyidina Ali merupakan menantu dari Rasulullah. Kalau Sayyidina Abu Bakar, Umar, dan Utsman jadi orang-orang yang merampok kekuasaan, la nèka akalla orèng-orèng Yahudi, nèka akal-akalla orèng kafir. Nèka orèng kafir yang mengadu domba enga' nèka. Napa tujuannya? Untuk Islam hancur melalui pertengkaran antara umat-umat Islam dhibi'. Sèra Sayyidina Utsman juga menantu dari Rasulullah, kaka' loway dari Sayyidina Ali ibn Abi Thalib. Lah, marè Sayyidina Ali nèka èpakabin, Kanjeng Nabi adhâbu, "Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair." Amin, dhâbuna sahabat kabbhi. Marè nèka sahabat sè hadir neng è walimah èpakon maso' ka dâlemma Rasulullah, "Udkhuluha asyaron asyaron." Mara maso' ka tang roma, menikmati tang sadhâka lo 10 bhâi, karna roma Kanjeng Nabi nèka nè'-kènè'. Wa qila 3 meter lèbârrâ, 6 meter lanjhângnga, la nèka dâri ata' ngangghuy bâlâbât nèka dâlemma Kanjeng Nabi. Padahal è bâkto ghânèka Kanjeng Nabi sebagai presiden, bânnè ta' andi' kesempatan untuk kaya, tadâ' neng è atèna Rasulullah untuk mengumpulkan kekayaan. La marè nèka èpakon adhâ'âr sahabat ghân lo 10, mondhut korma sahabat nèka sèttongan, adhâ'âr hidangan sè èparèngaghi sareng Kanjeng Nabi, nèka aslina walimatun nikah. La anapa neng Indonesia nèka ketika bâdâ acara, bâdâ acara, walimatul khitan, walimatul hamli, walimatul aqiqah, walimatun nikah, bân kegiatan-kegiatan sè laèn, èngonjhângaghi ulama, èngonjhângaghi para habaib, èngonjhângaghi para kiyaè, kaangghuy morok masyarakat sopajâ tao dâ' ka intina acara-acara sè èlaksana'aghi sareng masyarakat. Mon ghulâ bânnè kiyaè, Pak, kèng kiyaè parappa'na ta' rabu, ustad nèka pas manggil ghulâ, ghulâ èghâbây kiyaè, san. Artèna ghulâ nèka kiyaè angkatan, sanèka. Mangkana ghulâ ta' bângal bânnya' tor-mator, sakonè' ghulâ matora. Bân polè pidato nèka dhâbuna ulama, "Khairul kalam qalla wa dalla." Pidato nèka ta' parlo lanjhâng, sakonè' sè pentèng èkangartè, sanèka. Sakonè' sè pentèng èkangartè. Mon ghulâ aghâjâ' è dâlem manyampaikan ilmu-ilmuna Allah, lha nèka ghulâ ta' lebur, panjhennengngan rogi ngèdingngaghi. Anapa palèman dâri ka'anto panjhennengngan moguk sè èkaollè ghâjâ'ân ghulâ? Mon pèra' panjhennengngan ollè dhâggi' cangkolang, lè'-molè'na ollè dhâggi' arlupis kuntul, lè'-ollèna panjhennengngan dhâggi' ghedhâng lomot, napa ngèdingngaghi pangajiyân? Kan rogi. Anapa Indonesia ma' selalu èlaksana'aghi sehingga Indonesia jadi negara umat Islam terbesar di dunia? Enga' nèka setiap bâdâ acara disampaikan bân para habaib, disampaikan bân para ulama, ilmu-ilmuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga pas èdhâbuwâghi, "Hayatul Islami bil ilmi", Islam di Indonesia bangkit, Islam di Indonesia jaya, Islam di Indonesia berkembang. Sabâb napa? Serrèngnga bâdâna pangajiyân, lha nèka sè èlaksana'aghi Wali Songo. Nèka sè èlaksana'aghi ulama sampè' ka sa'at-sa'at samangkèn. Lha napa mangkèn parlona Pa' Perdi ngonjhâng ghulâ bân para ajunan sadhâjâ? Panjhennengngan hadir memenuhi undangan Pa' Perdi sakeluarga, tojjhuna tadâ' laèn kaangghuy adu'aaghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tadâ' laèn tojjhuna kaangghuy adu'aaghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika Kanjeng Nabi makabin Sayyidina Anas, seorang sahabat, la Kanjeng Nabi nèka adu'a. Du'ana Kanjeng Nabi enga' nèka, "Allahumma barik nikahaka, wa barik umraka, wa barik rizqaka, wa barik auladaka." Ya Allah, paberkattaghi pernikahanna Anas ka'dinto, ya Allah. Amin, dhâbuna sahabat. Lah, kalau sudah pernikahan, ta' napa'a bhâi, la nèka pon andi' kaberkatan, pastè akan nyambi kasaèan neng è dhunnya bân kasalameddhân neng è ajunan Allahu Rabbul Alamin. Kan tojjhuna Pa' Perdi sopajâ pottrana bân ana' sè èkèkaè dhâddhi orèng sè paraddhu ka Allah, bân Allah èparèngè odi' sè èpasamporna, èpabhunga, tor bisa mabhunga, masalamet ka orèng towana è dhunnya sampè' dâ' ka akhèrat. Nèka tojjhuna Pa' Perdi ngonjhâng ghulâ bân ajunan kaangghuy adu'aaghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ca'èpon Rasulullah, "Wa barik umraka." Ngala' tamsil neng hadis nèka, ghulâ bân empèyan adu'a, "Ya Allah, pabaroka'aghi pernikahanna Perdi, ya Allah. Ya Allah, padhâddhiyâghi ana' sè èkèkaè ana' sè alim mukmin soleh. Ya Allah, padhâddhiyâghi ana' binè' sè èkèkaè ana' sè alimah mukminah solehah, sè pabhâghus akhlakka tatakramana, bân macellep mabhunga ka atèna orèng towa è dhunnya sampè' dâ' ka akhèrat." Nèka tojjhuna onjhângan. Mangkana, "Wa barik umraka," pabaroka'aghi omorra, ya Allah. Omor sè barokah nèka ta' bhuto omor sè lanjhâng, tapè omor sè èghuna'aghi kaangghuy kasaèan, la nèka barokah. Mon bâdâ orèng ngoca', "Huh, arowa barokah omorra, sampè' 100 taon, sampè' 120 taon," abâs lakona, napa omor 120 taon, jhâina pernah èghibâ asojud ka Allah, napa lèsanna pernah èghibâ asholawat ka Rasulullah, napa lèsanna pernah èghibâ maca Al-Qur'an? Mon ghânèka ta' pernah èghibâ asojud ka Allah, ghânèka bânnè omor sè barokah, tapè omor sè lanjhâng. Dhâddhi bhidhâ omor lanjhâng bân omor sè barokah. Mangkana èdu'aaghi, "Wa barik umraka, wa barik rizqaka," ya Allah, parèngè Perdi rezeki-rezeki sè halal, ya Allah. Amin, ca'èpon ajunan. Amin, èghibâ bân malaèkat toron rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa barik auladaka," mon ajunan kasokan aparèng katoronan-katoronan, parèngè katoronan sè barokah, sè èridhâi sareng ajunan, ya Allah. La nèka tojjhuwân dhâri bâdâna walimatun nikah. La sè nomer duwâ', walimatul aqiqah. Aqiqah nèka para ajunan sadhâjâ tadâ' orèng sè ta' onèng hokomma aqiqah nèka sobung. Aqiqah nèka mon can kètab sunnat muakkad, kalakowan sè semma' dâ' ka wajib. Bahkan olama adhâbuwâghi aqiqah nèka hokomma wajib. La anapa ketika ana' nèka ta' èkèkaè, maka ana' nèka ta' bisa aberri' partolongan, ta' bisa nyalamettaghi orèng seppona paghi' neng è ajunan Allahu Rabbul Alamin, la nèka hokomma aqiqah. Mangkana sampè' Kanjeng Nabi adhâbu, "Kullu ghulamin murtahanun bi aqiqatihi," sakabbhiyânna ana'na ghulâ bân empèyan sè èlahèrraghi ka alam dhunnya sareng Allah nèka tangghungan Allah. Èpaghâdhi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' bisa orèng towa ngala' kamanfaatna ana', sampè' ghulâ bân empèyan nebbhus dâ' ka Allah. Dâ' remma carana nebbhus? Èmellèyaghi embi', mon lakè' cokop duwâ'ân, mon binè' cokop sèttong. Duwâ' bisa sekaligus, atabâ duwâ' bisa ècècèl. Bâdâ orèng sè ta' mampu onto' ngèkaè ana'? Tadâ'. Tadâ' orèng ta' mampu ngèkaè ana'. Panjhennengngan mellèyaghi HP-na ana' sarègghâ 700.000, panjhennengngan mellèyaghi HP-na ana' arghâ 1 juta, la nèka pon cokop kaangghuy èghâbây akikoh. Cokop kaangghuy èghâbây akikoh. Sampè' neng è kètab nèka èdhâbuwâghi manfaatta akikoh. Ai fa in lam yu'aqqil lam tanfa'hu liwalidaihi, Imam Ahmad adhâbu polè, kadhâng akalla ana' sè mellar, ana' sè ta' toro' oca' ka orèng towana, ana' sè kè'-sakè'an, ana' akhlakka sè ta' bhâghus, ketika èkèkaè, èobâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ana' nèka pas toro' oca', ana' nèka pas akhlakka bhâghus, ana' nèka pas kenceng ngamallaghi parèntana Allah, pas ana' nèka ta' bângal dâ' ka orèng towa, enga' nèka di antarana manfaat dâri bâdâna akikoh, tapè sè jelas hokomma akikoh sunnat muakkad, lamon ta' èkèkaè, orèng towa nèka ta' bisa èsalamettaghi bân ana' paghi' neng è ajunan Allahu Rabbul Alamin. Saka'dinto sè bisa abdhina mator, ta' langkong anyo'ona sapora sè cè' rajâna. Sè terakhir, marèna èngghi, manabi bâdâ ana' ka'dinto asalaman ka panjhennengngan Ferdi, ana' sè èkèkaè èbhâkta ka panjhennengngan, la panjhennengngan nèka kodhu, kodhu la nèka tojjhuwân walimah. Ferdi asalaman ka panjhennengngan, atèna panjhennengngan adhâbu, "Bismillahirrahmanirrahim, barakallah, barakallah, barakallah." Mon bhunten rè Madhurâ, ter èpaberkata, ter èpabaroka'a, ter èpabaroka'a. La mon bâdâ orèng nyambi talam, nèka kasokanna Wali Songo, kalabân bâdâ aèng, bânnè kor ngala' aèng èkosottaghi ka dâina ana'. Aèng èpondhut, èmaosaghi bismillah bân sholawat, la nèka èserropaghi dâ' ka dâina ana', la nèka sè èlampa'aghi olama. Nèka èlampa'aghi olama. Pas ètoro'è kalabân bâcaan sholawat, nèka èlampa'aghi olama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Anapa ma' èbâca'aghi sholawat? Sakabbhiyânna acara-acara pastè èbâca'è sholawat, karna sholawat nèka marupakan jawaban dâri sakabbhiyânna kabingunganna kaulâ bân empèyan. Sholawat marupakan jawaban dâri tojjhuwân kaulâ bân empèyan dâ' ka Allah. Terakhir, abdhina manyampaikan sèttong hadis dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man asarat alaihi hajatuhu falyuktsir minas sholati alayya." Bâ'na yâ tang ommat sè bâdâ è Kalianyar, mon ta-mènta ka Allah, andi' hajat ka Allah, pas hajhâddhâ ta' dhuli ètekkanè bân Allah, jhâlân kalowarra ca'èpon Rasulullah, "Falyuktsir minas sholati alayya," pabânnya' bân asholawat ka sèngko'. Napa sholawat? Terserah panjhennengngan. Maosa sholawat Ibrahim panjhennengngan sè bâdâ neng è sholat èngghi, maosa sholawat Nariyah èngghi, sholawat sè palèng padâ', mas kabinna Nabi Adam dâ' ka Siti Hawa, sholawatta Malaèkat Jibril, sholawatta Nabi Khidir, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Nèka jawabannya ca'èpon Rasulullah, nèka jhâlân kalowarra ca'èpon Rasulullah. Fa innaha taksyiful humuma wal ghumuma. Karna kalabân bâ'na ommat bânnya' asholawat ka sèngko', bân andi' kasossa'an rajâ atabâ kènè', èpaèlang bân Allah èghântè'èn kajembhârân, èpaèlang bân Allah sabâb sholawat èghântè'èn karahmatan. Wal kurubah, mon bâ'na odi'na pamalarat bân Allah, pabânnya' asholawat bân ka sèngko', kamalaradhânna bâ'na bhâkal èhapus bân Allah, èghântè'èn kasampornaan. Wa turzaqul arzaq, mon rejhekkèna bâ'na ta' èpatoron bân Allah, pabânnya' bân asholawat ka sèngko'. Kalabân bânnya'na sholawat, rejhekkèna bhâkal èbâghi sareng Allah. Wa taqdiyal hawaija, hajat-hajat bâ'na sè èpènta dâ' ka Allah bhâkal ètekkanè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân bâdâna bâ'na bânnya' asholawat dâ' ka sèngko'. Moghâ-moghâ rabuna abdhina bân para ajunan, du'ana abdhina bân para ajunan, patèkana abdhina bân para ajunan, èonjhâng sareng Pa' Perdi sakalowarga, dhâddhi sèttong wasilah bân palantara sadhâjâ pottra tello' sè èsalameddhin. Moghâ-moghâ abhârengnga kalabân ridhâna Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhi ana' sè èpabhunga, ana' sè èpasalamet, ana' sè èpaontong, tor bisa mabhunga, maontong, masalamet ka orèng seppo duwâ'ân, ka embana, ka mattowana, ka buyut-buyudda, ka lingkungan è dhunnya sampè' dâ' ka ajunan Allahu Rabbul Alamin. Saka'dinto sè bisa abdhina mator, ta' langkong anyo'ona sapora. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.